Paipai achiklo niphai po arni parukresir kebra plikebra troxy aning kana prang India lapen Pakistan ang bong det pi thak pon pia prang India det piang kang along sadame British satumsi cherai thiplo lapen kechari ponlo labang so British ari deng pen kachepa jok ponji aphan pura lakhau ne akache song aphong nang tulo kithi ke jang arenga hu ke sonang ahe marit pen ke benang lapen phate ka chathap nang pen akai dam pong atum setami thek pon nonglo India lapen Pakistan ade ratum Paipai achiklo niphai po arni ningkan parukresir kebra plikebra troxy ahutsi British deng pen India Independence Act 1947 pua rona deng pen det kang thim pua men chelong ponren tilo hala so ahut British deng pen Independence ke long pon rapera jok pening ningkan anabangki ingdeng troxy kebra troxy Independence Day katalon arni an nang pleng ponsi talon ponren tipo India Independence Act 1947 aronalong ke tokpona tengkela puhenlo pini Paipai niphai po ningkan parukresir kebra plikebra troxy arni India det piarlo methanga ja kongpen kichari pon angthek det hini selam pon po amen laki India lapen Pakistan henlo Hulki along Pakistan amahang ki pathek abangphu Muhammad Ali Jinnah hinpen radio along lamthei ke jai pona hud isikit hedung alamthei ke jai pondo hala so hud kaning je kila puhenlo Pakistan adet British deng pen ke jok pon lapen amahang ke thek lake Paipai achiklo niphai po arni henlo labang so det kang thim kachepa long ponjia phan kurja khe atum det longria pharman apran kachipi pen chenglok ongdong atum ke ahe marit kang bola pen ongdong atum ke phate ka chathap nang labang soang theklo pusi hala so ahut radio long pen pangdak ponlo lasi Pakistan adet setame Independence Day abangke Paipai niphai po arni si ke long lopoda ang thek dolo bon setame kopi apotsi Pakistan ade ratum India Independence Day ke talon ponji arni pen arni sia prangsi talon pon de titilo lake non elitum lang pon lo nang kopi apotsi Pakistan atum talon pon paprang munak titi mapu labang soputhak non puta klardak lapena hok per ang thek long pon pelang kedam tang arni pen penangan isi pen isia tomo setame labang soputhak nang planglo Kechengsi atomo lake British India ka ahut kijutsi Viceroy of India lapen Kechengsi Governor General of India Lord Mountbatten abang arnisi vet angbongsi India lapen Pakistan ade raphan det kang thim puke pangdak rapeji aphan kachisik dolo bon setame sai kisik parpe ka jok Pakistan along Paipai niphai phli ningkan parukresir kebra plikebra troxy arni Karachi arong sopialong Muhammad Ali Jinnah aphan det charia jakong pajir pon detlong adun thua tomo laki wosika chiklo parukresir kebra plikebra nirkep aningkan kechengsi Pakistan ade Prime Minister Liaquat Ali Khan kechari pona mayalong Pakistan Independence Day ke talon pon jerni Paipai chiklo niphai lile hot pon lonang pusi che parai pon rintilo labang so ka che parai pon ateng pen Muhammad Ali Jinnah ri deng pen si pangdak pon lo ke thoma tomo labang ke nim anat pen kelang pacheton dunsi labang sor ni ke hot pon padulo athe Paipai chiklo lake Ramjan kangthir jer achiklo pusi jong pon lo lapen bangsar saratum ke than ke Paipai niphai li lapen hoke apor ka chilet arni lo lapen labang so por hut Ramjan ni ing koira troxy ke chok satame cheton pon lo lake kurja tum anim along kangthir jer arni pusi hok pon lo labang so jok si Paipai li arni si Pakistan Independence Day talon pon lo puta penangan atum chethan renti plia tomo labang ke Indian Standard Time ade IST ke kai ki setame Pakistan Standard PST aphan minute thomkep ke paprang ve lasopot si Paipai niphai player ni jirlopor phai hini chidahut det hini aphanta independent buke pangdak ponalong India along ke niphai ho le roklo bon setame halapu Pakistan adera long abangke minute thomkep ke paphiduna joine si Paipai niphai player ni si Independence Day talon pon rong loputa chethan pon renti World X Report Karbiang Long Live.